Оцу АллахӀ Дала тӀехӀоттийна малик ду, шиъ малик ду-кх. Оцу малайкаша доӀа деш ду-кх, и рицкъ дан, сагӀа дала дезаш хила йолуш меттиг шена билгал яьлча, я шена цхьана эццахь накъосталла оьшура аьлла шега хьахийча, шен кура а, хӀу яра, бӀаьрмискалла юха а тоьхна, и хӀоранний вай даг чохь йолуш ю, и юха а тоьхна, и шена тӀехӀоьттина хила долуш иблиси, и аз юха а тоьхна, Делан дуьхьа и сагӀа дӀаделла хила волуш волчунна оцу малайкаша доӀа до-кх: «Я АллахӀ Дела, он хьенех кӀант хьенех хӀинца сагӀа дели, цуьнан цо дӀаделларг метта а хӀоттадехьа, кхин цуьнан тӀе рицкъ а лохьа», олий, малайкаша доӀа деш ду-кх вайна. Амма и дала дезаш хила йолуш меттиг билгал яьлла, я и шена хаа а хиъна, тӀе а кхиъна, цигахь хӀетте а шен бӀаьрмискалла, шен и даьхнех бӀаьрмискалла лаьцна, и ца делла хила волуш волчунна, оцу шина малайкато хӀун доӀа деш ду хьовса аша: «Я АллахӀ Делахь, сагӀа дала дезаш меттигехь сагӀа ца делли хьенехас, беркат ма де ахь цуьнан даьхни дӀаэца а», олуш ду. لا يزال الخير حيا لا يزال. إن في Каждый из вас, кто хочет помочь им и ищет довольство Аллаха, участвуйте с нами материально, информационно, передавая этот ролик другим, распространяя наши группы и страницы. Ведь награда направляющего на доброе дело подобна награде делающему это добро. كغيث على الأفياء ماطر، صوته يروي قلوبا وخواطر.